Primeiru-Ministru hala'o vizita ofisiál ba Repúblika Populár Xina. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun hala'o vizita ofisiál ba provínsia Hunan, Repúblika Populár Xina, hahú husi loron 13 to'o loron 17 fulan Abríl tinan 2025. Ajenda prinsipál husi atividade ofisiál xefe governu nian durante estadia iha Xina maka atu hasoru malu ho governadór provínsia Hunan, no sei halo palestra públika iha auditóriu Universidade Hunan, hala'o vizita ba Parke Industriál Zhuzhou Beidou, vizita ba Sentru Internasionál Espozisaun Fogu Artifísiu iha Liuyang Kintai, vizita Zhumliu Smart Industrial City, no vizita ba Royal Group Hunan. Governu Timor-Leste estabelese ona kooperasaun amigavel ho provínsia Hunan, Xina durante tinan 11, hodi dezenvolve programa kooperasaun iha área oioin, inklui turizmu, interkámbiu kulturál, edukasaun, agrikultura no akuakultura, liuliu ho autoridade munisipál Manatuto. Ita hatene katak Hunan halo relasaun servisu hamutuk ho ita kleur tebetebes ona. Primeiru halo servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura i Peskas. I atividade lubuk ida ne'ebé maka halo iha Timor. I iha nonu governasaun ne'e, sira halo atividade boot tebetebes iha parte Manatuto, tanba ne'e maka atu haree oinsá kontinuidade servisu ne'e halo kle'an liután, i sira mós, amizade sidade entre Hunan ho Manatuto. Tanba ne'e maka vizita ne'e ba loos oinsá maka atu bele kooperasaun di'ak liután mutuál iha, liuliu iha parte Manatuto, sidade Manatuto ho sidade Hunan. Iha loron 5 fulan Maiu tinan 2025, komemora tinan 10 amizade no kooperasaun entre sidade timorense Manatuto no provínsia Hunan, Repúblika Populár Xina, marka prezensa husi Vise-Governadór Provínsia Hunan, Zhang Jianfei. Aleinde ne'e, iha domingu ne'e mós delegasaun husi nasaun 13 fila ona ba sira-nia nasaun, hafoin partisipa enkontru ministeriál G7 Plus, ba dala neen husi loron 11 to'o loron 12 fulan Abríl tinan ne'e. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.